Hello, hello. Tuni Sabbath ni pawlpi mi a kawm a ciat Sabbath thupha cin lo sem masa ing. I kipat ma-in ah hih hun sung khempeuh pen i gualzawh nadingin ah ki-apna nei masa ni. Itna tawh ka nuntaknate hong cingkem Topa, nangman tuni thuphate nong pia a, na Sabbath nite nuamtakin nangma thute genna hun le nangma minphatna hunte neisak thei ding na hih manin Topa lungdam ung. Tuni sun tawntung kote vai khempeuhte na Kha Siangtho nong kithuahpih ngiat ding uh tin ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ken kong gen dingin ah pen mission news gen ding hi. Finland gam tuni bel a thei lo khawng hiam kha ka le May kha 23 maw. Finland gam Timo le a lawmte thu hong genkhia ding hi. Hih Finland gam khuapi ahi Helsinki panin ah tai 370 bang a gamlatna Raihi khuapi sung taihkhan sungah a kibawl ahi Pasian thu genna mun khatah a lawmte ahi Anneli le Timo kiangah pen Raihi Lina pen va kileh kik in ah, ka hek dan, ka om dan nuam het kei ve aw, thu ngen dih ni ci-in ah a lawmte kiang gen hi. Hih university sang naupang thumte pen kithutuak takin ah hong khukdin pah uh hi. A thunget a kipat phet un ah amau a inn tua a omna khan sungah pen a tun a sang ahi gega mivom khat pen hong lut in ah Anneli pen hong bawhvat mawk hi. Amau zong lau in ah dipkua patau in ah om ahih manin ah Timo le Lina in bel a thunget uh hong khan semsem uh hi. Tua khit ciangin ah mikang khat pen hong lut beh in tua omna vuah hong lut phei in ah mivompa pen hong notkhia mang hi. Mivompa lut kik nuam in ah kong gei a ngak tentan in ah, himah taleh mikangpa in na dal tinten ahih manin ah minute 10 khit khawng ding ciangin ah hong pusuak kik, hong paikhia kik hi. Tawlkha sung hih taihkhan sung a omna khan uh pen hong daih zawk deuh ciangin ah amau ahi thute hong kikum in ah ling kawmsa lau kawmsa in ah hong kikum litlit uh hi. Ama muhdan tek gen in ah Anneli in bel ama muhdan hong gen nuam lo hi. Tua ni mah in ah ama omna inn kimveng ah pen amah le amah kithat khat om ahihna pen hong nung thei uh hi. Aw, ka hek dan nuam het kei ka cih hih hang ding ahi ve maw ci-in ah pen Lina in gen hi. Tua khit ciangin ah a beisa a Anneli in pen dawivai in a buaisaknate hong pulak in ah, tu-in zong ahih leh kha gilote in buaisak thei zel ahihnate pen hong pulak hi. Himah ta se leh pen hihte khempeuh Pasian in zo khin hong ci hi. Anneli bel Seventh Day Adventist pawlpi sungah tui hong kiphum in ah, tui hong kiphum khit ciangin ah hih dawivaite buaisaknate in pen hong su nawn lo hi. Timo a ding ahih leh bel Khrist le dawi Satan kikalah kidona a muh masak penpen na hun hong hi hi. Tua pen tawh tawp nai lo in ah Timo zan khat hong khang lo in ah, a ihmu kim lai hong khang lo in ah, khuazing sung a et laitakin ah a sal gega khat pen hong om vat hi, hong mu vat mawk hi. Tua bek lo, awging khat za in ah tui kiphum lo ding hi teh hong kici mikmek mawk hi. Software engineering sang naupang Timo ahi. Tua hun laitakin ah pen Adventist pawlpi sungah mah kituiphum ding cih pen a ngimngim laitak ahi hi. Hih dawi gilote in a buaisak, dawi gilote i lauphawnna tawh pen hih Timo i kituiphum ding hong kipelsak zo tuan lo hi. Pastor khat a suah zawh nading, pastor khat suahnopna lungsim dongin ah hong guan zawsop hi. Ni khat amah le a dang Adventist pastor pawlkhat pen Sweden conference, Sweden ah conference nei dingin zan thapai hong pai uh hi. Zan khat pen ihmu thei lo in ah a tawl hong dam thei lo hi. Amah thungen in ah, thunget a kipat phet leh hih dawite i awging, a nuih lualua, a ot lualuana awging pen hong za hi. Tua awgingte hih leh bel a lauhuaina pen gen zawh hi lo hi ci hi. Timo lungsim ah pen a hoih lo, a lauhuaina khat limlim piang hi cih thei napi na pen bang piang cih hong thei tuan lo hi. Nai 2 sung bang thu hong ngen hi. Zingsang an nek ciangin pastor khat Timo kiangah va nai in ah, tuzan a bangci na hia ci-in thu va dong hi. A dot khit teh pastor pa in Timo kiangah, nang a dingin thu hong ngetsak dingin ah Kha Siangtho in kei hong sawl hi, va ci beh hi. Tua pastor pa in pen Timo a dingin zan kim laitak mah in ah thu a na ngetsak ahi hi. Tua khit mah in a dang pastor khat pen Timo kiangah va pai leuleu, tua an nekna sabuai gei-ah va pai leuleu hi. Tuzanin kei tungah bang hong piang cih thei kei teh, va ci mikmek mawk hi. Thakhatin khang lo in ah a lungsim pen hong phawng vat in ah, a pualam paikhiat nopna, huih siangtho dik a paikhiat nopna lungsim hong om vat hi. Amah zong tembaw tualzangah va kahto in ah a pai leh bang mu hiam cih leh, amah le amah a kithah sawm mipa khat mu mawk hi. Tui sungah tuah sawm in ah na kithawi hi. Aman zong tua pa kho in ah a hih theih zah in ah tua pa hong kho zo hi. Tua zan a thupiangte pen pastor thumte a kikup uh ciangin pah in ah pen a hun uh na kibang lian mawk hi. Tu-in ahih leh bel Timo kum 45 pha ta a, Finland gam communication director sem hi. Amah le amah a kithah sawm mi thumte a mitin mu, a bilin a zak hi a, Khrist le Satan kidona a man taktak, a om taktak ahihna pen teci hong pang hi. Tua bek lo in ah ei kiang mahmah, ei kim nai mahmah pen hih thute hong piangpiang ta hi. Hih tungtawnin ah pen i kithapiak nopna bang hiam cih leh, hih tung hih na khempeuh tungah Pasian in gualzawhna na ngah khin in ah, Satan nasepna, dawivai, dawi gilona khempeuh tungah Pasian in, Jesu in pen gualzawhna na ngah khin ahihnate pen i phawk ding. Ei tungah bangbang piang ta leh, ei tungah bang dawi gilote in nang sem a, dawi gilote nasepna ei tungah piang ta leh pen, hihte Jesu in a zawhsa ahih manin ah ei zong zo thei hi hang cih kithapiak nopna tawh kizom suak hi hang. Lungdam, tua zah inteh. Happy Sabbath, pawlpi mite. Tuni-in biakinn panah a hi thei bangin live zom kik theih manah Topa hoihna pulak hang. Mission News kician taka hong pulak ahi Tang khualpi tungah zong nakpi-in i lungdam hi. Topa in a nuntaknate a minthan nading a pawlpi adingin zatsak semsem ta hen. I hih theih tawp in ah Topa adingin mapanna in Sabbath simin hih bangin Mission News le lesson te a kipan hanthotnate zoptoh zel ding i gel hi. Biakinn hong kihon baih-a le pawlpi mite tawh maitang kimu in hih lai munah hun zangkhawm thei ding i hih manin, biakinn hong kihon mengmeng nang, kumpite hong phal mengmeng nang, natnate hong bei mengmeng nadingin ah thungetna tawh mapang ciat ni cih Jesu min tawh kizawn phapha hang. Tuni Sabbath School lesson i sin ding pen lesson giat hong hi to ta hi. 2020 kum, quarter nihna bei dektak hi ziau leu, kum lang hong bei ding hi ziau hi. Tua ahih manin ah i hunte mawk beisak het loin i hih theih bangin Lai Siangthote simin Sabbath School lesson te kan in ah hun nununga genkholhnate koici tangtun hiam, bangteng kisam lai hiam cihte simin vantung lam en to kawm in ah nisimin ah i Jesu, i biak Pasian Jesu dawn ding kiginkholh ciat nading kiphawksak phapha hang. In tulai natna hih COVID-19 tawh kisai in ah zan, zanhal ni thum sung May kha 20, ni khat, ni nih i hih theih bangin ma i pang a, leitung kiu liam i sanggamte hong kihel manin zong i lungdam hi. A za a ngai zong tampi om ahih man zong a ngai khempeuh tungah lungdam i ko a, Topa hopihna aw mimal khat ciat in i zakna hi dingin zong i lamen hi. In hih COVID-19 in ah nisim mah in ah mi tampite nuntakna hong laksak toto in ah, tam lua liang ta cia tun gen dingah zong kituat nawn lo ta mai e maw. A ci lai inah a tawp lai ka laisai tua zah hi ta cinah mi khempeuh inah online khempeuh inah gen masa ding kitu liang inah kigen ziahziah inah tun tam lua inah a ngeina dan a kituat ta mawk hi. A lauhuai zia. Leitung bupa i etteh hih COVID-19 inah nuntakna bangzah laksak khin hiam cihleh, 337,572. 337,572 nuntakna hih zah hong laksak khin ta hi. Hih natna ngah vekpi bel 52,509 in natna ngaina ahi zongin a damkik tamzaw hi. I pawlpi mi, i meltheih tampi in zong natna ngah himahleh damna tampi in ngah kik man zong Topa hoihna i phat hi. In Kawlgam bang diakdiak tunah kumpite in a pulakna natna ngah 200 bang cingto inah hong kheng ta in, tua pan a kan uh teh Khristian kikhopna paninah mi 70 val kilawh inah Kawlgam ah natna ngah vekpi seh thum sawt seh khat pen tua Khristian te kikhopna pan hi cinah pulak inah, thugen siate makaite hong tu laitak malen thuak ahih manin i hih theih sun inah thungetna tawh i panpih ding hi. Tapidawte i pianzen tua hi a, khat le khat kimawhsak le kiko ding hi lo hi cih zong gen nuam hang ei. Hai guai, i hun sawt khan cin lesson a paito ni aw leh. Lesson giatna i thulu inah piansakna cih lai thulu hi inah piansakna, Piancil laibu in a tawphah, a foundation hi. Piansakna thulu sungah Piancil Lai Siangtho bu inah a tawphah, a foundation hi cih maw, tua khen khatna hi a, maikal ciangah a khen nihna a part 2 zom ding hi hang. Piancil laibu inah piansakna i tawphah hi cih khen khatna tawh kisai tu kal sungah kikum ni. Thubulphuh kam ngah hong sim ning in, no zong no omna mun tek paninah Lai Siangtho na lem unla simkhawm leng ut hang. Johan a lian 1 a neu 1 pan 4. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1 pan 4, thubulphuh Lai Siangtho kam ngah simkhawm ni aw. A kipat cilin thu a om hi. Tua thu in Pasian tawh a omkhawm hi. Tua thu in Pasian ahi hi. Amah in a kipat pan kipan Pasian tawh a omkhawm hi. Amah in na khempeuh a bawl hi. Amah lo peuhmah tawh bangmah kibawl lo hi. Ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mihing adingin khuavak ahi hi. Johan a lian 1 neu 1 pan 4. I pulakkhiat Topa kammal mimal khat ciat adingin ah Topa in ama sungah zungthuk khakna kilamthakna hong hisak ta hen. Hih Piancil laibu, i Lai Siangtho a patna penpen, Piancil laibu i et tak ciangin ah, Piancil Lai Siangtho buppi a patna lamteng a diakdiak a lian 11 ciangciang maw, 1, 2, 3 pan a lian 11 ciangciang pen Lai Siangtho buppi a tawphah hi ngiat hi, a foundation hi ngiat hi ci-in ah Lai Siangtho siamte'n a kan uh teh mukhia hi. Bek tham lo-in ah Lai Siangtho sungah upna thuguipi khempeuh i a tawphah pen Piancil Lai Siangtho i a patna lamteng hi. Biakna khempeuh i doctrine i a tawphah in ah Piancil Lai Siangtho hi cih a thakin ah pulak nuam hang. Topa Jesu in ah Mate lian 7 a neu 24, 25 bang ci hiam cih leh, Mate 7 a neu 24, 25, ka thugente za-in a zuite pen, za bek lo-in ah a zuite, ka thugente za-in a zuite pen suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang hi. Guahpi hong zui-in huihpi hong nung in ah pi hong beitang kipan tak ciangin ah tua inn kipuk lo hi. Bang hang hiam cih leh suangpi tungah kilam ahih man hi. A foundation kician mahmah ahih manin ah puk lo hi. Tua mah bangin i Lai Siangtho buppi a foundation a bulphuh tawphah in ah Piancil, Lai Siangtho patna lamteng hi a, biakna khempeuh i, upna khempeuh i, a thukhun khempeuh i, doctrine khempeuh i a tophah pen hih Piancil laibu hi. Tua ahih manin ah i foundation a tophah thupit zia Jesu gentehna panin ah kimu thei hi. Dena suang tungah inn kilam bang hang puk lo, a foundation a tophah kician lua mahmah ahih man hi. Tua ahih manin ah i upna zong hih a kician mahmah tophah foundation Piancil a lian 1 panin ah 10, 11 ciangciang teng om, Pasian hong lak khin ahih manin ah tua tawh, tua tophah in ah i upna i zung i khaksak a leh tua in ah bulkip hong neisak ding hi. Piancil Lai Siangtho i et teh a patna pan i et tak ciangin ah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, thumgawm Pasian in na semkhawm in ah leitung le sungah om na khempeuh bawl ahihna kimu thei hi. Amau i nasepna lakah a sang penpen in ah mihing hong bawlna uh hi pah hi. A nasep lak uh a sang penpen, leitunga om na khempeuh bawl lakah a sang penpen mihing hi pah in ah, tua in ah ngaihsutna nei theihna, ama lim le mel sutna hi pah in ah, Lai Siangtho i et teh Pasian in ama lim le mel sunin hong bawl hi a cih tak teh dotna tampi om thei hi. Mi vom om, mi kang om, a san om, a tom om, a sang om, a gawng om, a thau om, mate, a tuamtuam hi. Hih bang i om teh pawlkhat ten ah, tua leh Pasian ama lim le mel sun a mihing hong bawl a cih pen a koi penpen ahi tam? En leng la kibang lo lo kei ahi ciam maw? Unau nangawn kibang lo. Pasian lim le mel sun a bang pawlkhat ten ah, kei pen Pasian in a lim le mel sun hong bawl buang kei ta hong en ve ua ci-in ah, a lungkia liang bang om thei ahi ve. Ahi hangin ah Pasian in ama lim le mel sunin, ei ma lim le mel sun mihing bawl ni ci-in ah Pa, Tapa, Kha Siangthote kikum in ah bawl hi ci-in Lai Siangtho in hong hilh hi. Pawlkhat ten ah, Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun ci-in ah mawk khen in, tua pen amau khen hi-in ah Pasian khen hi lo hi. Mate, Pasian in phalna zong pia beek lo hi. Cih pen i tel masak ding deih hang. Pasian ama lim le mel sun a hong bawl i cih tak ciangin ah, a diakdiakin ah i ngaihsutna tua pen hi maw, ut bangbang teel thei, tua pen ahi ve. Ahi hang ganhing dang, piansak dangten tua ngah lo. Mihingten ah ut bangbang teel theihna, deih teel theihna, i conscience mate, tua pen Pasian lim le mel i sutna hi cih tua pulak nuam hang ei. Tua ahih manin ah hih Piancil bu i et tak ciangin ah, Piancil bu in ah bangteng hong hilh hiam cih leh, thuthuk ahi tuan lo, a baih mahmah, a sim khempeuh a tel ziauziau ding, khiatkhiat zong a kul lo, thuthuk, thumanpha a tel nop mahmah tampi hong hilh hi. Tuate lakah hong hilhte en suk lehang, Piancil lian 2 neu 1 pan 3 ah, Piancil Lai Siangtho in Sabbath hong hilh hi. Ni sagih ni Sabbath hong hilh hi. Piancil lian 2 a neu 1 pan 3 ah. Tua khit teh Messiah le hotkhiatna ngimna, gupkhiatna ngimnate zong hilh hi. Piancil lian 3 a neu 15 ah. Tua khit ciangin ah bang zong hilh lai? Piancil a lian 6 pan 9 kikal i et teh, tuicin tawh kisai zong hilh hi. Bang hang tuicin tung? Mite sia lua. Mihing Tapa hong pai dingte zong tuicin tun ma bang ding ci ven maw, Topa Jesu in. Noah inn hun lai mah bang ding hi. Tuicin zong hong hilh hi. Tua khit ciangin ah bang zong hilh lai, Piancil laibu in ah? Thuciamnate, kamciamte zong hilh hi, hong gen hi. Hih thuciamna a diakin ah bangte kihel hiam cih leh, Piancil a patna lam ah en lehang, mihing hong bawl khit teh, note pung unla tampi pha un, leitung dim un, piansakna khempeuh tungah ukna nei un, ci banah kamciam thupha tampi zong hong gen hi, Piancil Lai Siangtho in. Bek tham lo in ah bang zong hilh lai hiam cih leh, kamtuam pauna zong hilh lai hi, Piancil Lai Siangtho in. A lian bangzah kimu thei a le? Piancil a lian 10, a lian 11 te a maw, kamtuam pauna, pau a kat zeizeina Piancil Lai Siangtho hong hilh hi. Tua mah ciangciang bel kampau nam khat bek kizang in ah, ahi zongin ah Piancil a lian 10, a lian 11 takteh kam tuam pau hong piang hi ci. Tua zong hilh hi. Bek tham lo in ah Piancil Lai Siangtho in ah khang tangthu, Piancil pan Abraham dong khangguite kizopzia khang tangthute hong hilh a, hih teng khempeuh in ah a kicing hi mai hi. Lai Siangtho dang ki-at nawn ta kei lo, a kicing lua. Pasian hong itna i tel nading, gupkhiatna hotkhiatna i ngah ding a kicing lua hi ta hi. A kisam mahmah teng Piancil Lai Siangtho hilh hi cih pulak nuam hang. Bek tham lo in ah a kician zaw in ah mihing pianzia, Pasian omzia hong hilh hi. Mihing koici pian, tungman tawh mihing bawl in ah a nak sungah hu muamsuk in ah mihing hong piang hi. Nate kikhelkhel, kikhelkhel in ah damdam in ah zawng panin ah mihing kipiang hi, ci bang mihing pianzia hong hilh hi. Pasian pianzia zong hilh hi. Pasian pianzia bangci hilh hiam cih leh Lai Siangtho in Mate lian 10 a neu 2 kua 30 ah bangci hiam cih leh, gita nihte mat khatin kizuak hi. Bek tham lo in ah samzang khempeuh zong sim khin ing a cih teh, note hong mangngilh keng, hong it mahmah ing, hong phawk lua mahmah ing. Gita tampi sangin manpha zaw uh teh, na samzang nangawn uh leilakah mawk kiat lo ding hi ci Pasian pianzia hong hilh hi. Bek tham lo in ah numei le pasal kitenna, tua zong Lai Siangtho, Piancil Lai Siangtho hong hilh hi. Leitung le a sunga om nate khempeuh kepcing nading zong hilh in ah, puahphat kik nading lametna, vanthak le leithak zong hilh hi Lai Siangtho in ah. Isaiah lian 65 neu 17, Isaiah lian 66 a neu 22, Mangmuhna lian 21 a neu 1 te en leng, na khempeuh a thaka bawlphat kik nadingte zong Lai Siangtho in hilh hi. En ah, Piancil Lai Siangtho a patna lamteng in ah, Lai Siangtho buppi a topha, a foundation, tapidaw upna khempeuh i, thukhun khempeuh i a foundation hi ci tuni in ah i gen nuam hi. Tukal i lesson i hong hilh noppi in tua hi. A le, sinnate banban en suk semsem ni aw. Sinna khatna, Sunday ni sinna, i thulu in ah a kipat cilin cih thulu hi. A kipat cilin. Piancil lian 1 neu 1, naupang a pau thei nai lo tenin ngawn in a lot ngah. Ate, biakinn khawng kicisak in ah, aw zong kitel lo in, mipi teng nui ngeingai pong in, nuih nading hi khol lo zaw taktak a maw. A pau thei nai lo nangawn a lot ngah. Piancil lian 1 neu 1 pen ngaihsun kawmin leng, ngaihsun kawmin sim leng thupthuk, thupi mahmah hihna. I simte tuan bang thuman thuthuk hong hilh hiam? Piancil lian 1 neu 1 in. Na lungsim ah ngaihsun kawmin a simsin uh a le. Piancil lian 1 neu 1 in bang thuman thuthuk hong hilh hiam? Nate ama thu a hong piang ahih lohna hong hilh hi. Nate ama thu a hong piang ahih loh lam hong hilh hi. Pasian bawlsa ahihna hong hilh hi. I puan kikek khat nangawn hoih taka khui thei lo ve hang maw? Khualam nuntakna bang hileh, bukno khat nangawn hoih taka i lam theih loh pen Pasian a leitung a sung omna khempeuh bawl hi. Nate ama thuthu a hong piang hi lo in ah Pasian bawl hi cih hong hilh hi. Tua thuthuk a baih mahmah. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in ah mi kim i tel theih, a hai penten la tel thei, a pil pen la tel thei, thuthuk thuman thulian pen hong lak, tel baih penpen Pasian kammal tehpih om lo thuthuk hi cih gen nuam pha va hang. Tua ahih manin ah hih Piancil lian 1 a neu 1 i et teh, eite pen a piang mawkmawk hi lo in ah Pasian hong bawl hi a, ngimna nei a hong bawlte hi hang. A piang mawkmawk hi lo hi hang. Tua ahih manin ah mimal khat simin, nang le kei in mimal khat simin tu-in ah i kidot ding, kei pen, nang pen Pasian hong bawl i hih manin bang kidong ding hiam cih leh, kei kua ka hiam? Kei kua ka hiam? Bang hangin ah kei hih lai-ah om ka hiam? Kei kua ka hiam? Bang hang kei hih lai-ah om ka hiam? Kei koici pian ka hiam cih teh i ngaihsut tak ciangin ah Pasian hong bawl i hih lam le Pasian ngimna nei hong bawl i hih lam i thak phawk semsem ding hi. Piancil lian 1 neu 1 tungtawnin. Piancil Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Lai Siangtho bu lakah masa penpen a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a suamna khempeuh piangsak hi ci-in i sim hi. Ahi zong hoih takah i ngaihsut tak ciangin ah, a kipat cil ma-in ah Pasian om khit lam pen hong telmuhsak zaw hi. Ka sangkah lai-in ka lawmte khat in ah bang ci hiam cih leh, a kipat cilin cih pen man lo hi. Bang hiam cih leh a kipat cil ma-in ah om, Pasian om khin ta, na tampi om khin ahih manin ah a cil lai-in cih zawk ding hi hong ci-in, manna khat neisa bilbel ka hi ve. In the beginning pen man kei, in beginning ding hi ci-in ah. Bangbang ahi zongin ah, a kipat cil i cih Piancil Lai Siangtho hong gen ma-in ah Pasian om khin a, mate, Pasian i bawlsa na dang tampi om khin hi cih pen hih a kipat cil ma-in ah mu thei hi hang. Hunte, nite, khate, kumte le zingsang nitakte a pian ma-in ah, a kipat cil ma-in ah Pasian om khin ta hi. Pasian in vantung le leitung piangsak hi ci-in ah i thei a, ahi zongin ah Lai Siangtho hoih takin ah a bupi ah i et phat, i kan phat tak ciangin ah Jesu tungtawnin ah na khempeuh kipiangsak hi cih kimu thei hi. Johan, Lungdamna Johan lian 1 a neu 3, Hebru lian 1 a neu 1 le 2 a kipan tampi om lai-in i et tak ciangin ah Topa Jesu tungtawn ah na khempeuh kipiangsak hi cih pen kician takin hong hilh hi. Bek tham lo-in ah Mangmuhna lian 1 a neu 8, Mangmuhna lian 22 a neu 13, tuate et tak ciangin ah Topa Jesu pen Alpha le Omega hi, a kipatna le a tawpna hi ci-in ah hong hilh hi. Alpha, Omega cih pen Greek te lai-ah A le Z hi. Ei a dingin ah A le Z, Kawlte a dingin ah ka, ji le a, a patna le tawpna. Jesu tawh na khempeuh kipiangsak hi cih pen Lai Siangtho in hilh hi. Dena i patna i pulak mah bangin ah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian amau teng thum kikop in ah leitung bawl a mihing bawl hi. Jesu in ah leitung le a sung om na khempeuh bawl hi. Tua ahih manin ah Pa hun, Tapa hun ci-a i mawk khen pen Lai Siangtho hilhna hi lo hi. Koi pan pai ding hiam? Langpangpa kiang pan hi kha ding hi cih kiphawksak nuam hang. Sinna nihna, Monday ni sinna en suk ni le. Monday ni thulu pen piansakna nite, piansakna nite. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, piansakna nite. Tuma a sawt nai lo lai khat in ah mipil pawlkhat hong khangkhia in ah, mipilte, mi tampite in ah hih piansakna nite pen a taktak hi lo in ah a limpua bek hi, phuahtawm hi ci-in ah phuahtawm dan khat in ah hong gen mawk uh hi. A diakdiakin hih Darwin theory, mate, Charles Darwin, Darwin theory hong khan ciangin ah, hong lang ciangin ah evolution theory hong lan ciangin ah, nate pen damdamin kikhel kikhel in ah, tua piansakna nite pen ni khat le ni khat pen kum awn tampi kihal hi ci-in ah hong hilh mawkmawk uh hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in tua bangin ah hong hilh lo hi. Piansakna nite i et tak ciangin Piancil laibu, Piancil Lai Siangtho a lian 1 sungah ni, ni khat, ni nih cihte pen a kammal bul, original kammal Hebru i et tak ciangin ah YOM, mate, YOM kici in ah, tua pen a laimal mahmah i et tak ciangin ah grammar dan in ah en leng a tawm, singular number maw, a tawm hi in ah a tam aitang a ding hi lo hi. A kammal bul ah. Tua ahih manin ah Piancil laibu sungah ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih ni cihte pen a tawm hi in ah tampi tang a ding hi lo in, ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga a kizum suk deuhdeuh hi cih original kammal panin ah kitel thei zaw hi. Tua ahih manin ah den a tuma sawt nai lo lai mipil tampite in ah, awn hih Piancil lai ni khat le ni khat pen kum sawtpi kihal in ah, awn tampi kihal in ah, damdam hong kikhel, hong kikhel in ah, zawng pan mihing kipiang hi cih pen in ah Lai Siangtho tawh kilehbulh mahmah hi. Piancil Lai Siangtho tawh kilehbulh mahmah hi cih gen nuam phapha hi. Tua ahih manin Piancil laibu sunga piansakna nite in ah ni khat, ni nih, ni thum ci a kizomsuk diudeu hi a, kum sawtpipi kihal lo a, tuate lakah ni sagih ni Sabbath ni zong kihel hi. Cih maw, tua tuni Monday ni sinna tungtawn ah gen nuam hang ei. In Piancil lai in ah piansaknate, piansak nasep a kisep lai-in ni khat in ah nate kibawl a, nitak hong tungin zingsang hong tung a, a ni nihna hi ta hi. Ci ban mate, ni khat pen in ah nitum khat pan nitum, tua pen a kizomto diudeu ahihnate hong lak in ah hun sawtpi kihal lo ahihna hong lak hi. Bek tham lo in ah Korin masa lian 15 neu 52 i et tak ciangin, Korin laikhak masa lian 15 neu 52 i et tak ciangin ah, hih piansaknate, piansakna nite pen sawtpi a kihal loh dan i tel nadingin ah Paul in bang gen hiam cih leh, mihing Tapa hong pai ciang, pengkul nunung hong gin ciangin ah a sisate mitphiat kalin hong tho tawh kikhel ding a, a hing laite hong mitphiat kal mah in kikhel ding hi. Hun sawtpi la lo ding hi. Hun tomno hi. Pasian piansaknate in hun sawt la lo a, hun tomno bek hi. Tua ahih manin Piancil Lai Siangtho sungah piansakna nite hun sawtpi lo hi. A kizomsuk diudeu hi cih telzawk nadingin ah gen beh nuam hang. Kei le sinna thumna Tuesday ni sinna en suk leuleu ni aw. Sabbath le piansakna cih thulu hi. Sabbath le piansakna. Tu hun tak ciangin, ei khang ciang hun nunungah Sabbath ni, ni sagih ni pen leitung mi khempeuh phial in kilangdo mawk ahi ve. Tu hun teh hih Sabbath ni, ni sagih ni leitung mite in ah langdo uh hi. Tanglai-in, tuma kum tul pawlkhat lai-in ah, a diakin Europe gamah, Europa tai-ah hih Sabbath ni, ni sagih ni kilangdo in ah, calendar khawng hong bawl pha in ah, Monday panin ah ni khat hong panin ah Sunday tawh hong khawlsak hi. Tua pen in ah Pasian piansak nite, Sabbath ni, ni sagih ni langdona hang nei gige hi. Tuma sawt nai lo lai, 2015 kumin, 2015 kumin Vatican Press cih laibu ah laimai 172, laimai 172 le laimai 173 ah Pope Francis in bang ci hiam cih leh, hih ni sagih ni a langdona khat pen bang hiam cih leh, Sabbath pen Jews ta ding bek hi. Tua ahih manin ah hih leitung khualumna a puching, mate, i control zawh nadingin ah, i kep zawh nadingin ah, kal khatin ni khat bek zatkhop ding hoih a, tua pen Sunday ni hi ci-in ah 2015 kumin ah pulak ngei hi. I pen phuah tawm lo a, Vatican Press, 2015, laimai 172, laimai 173 sungah om hi. Sabbath a kibawl cilcil, Jews ta ding, Judah ta ding cih bangin a kibawl lo hi. A kibawl cilna in ah Judah minam, Hebrew minam, Gentile cih bang om tuam lo a, piansak mi ta dingah a bawl hi ziau. Tua manin ah Topa Jesu in zong Marka lian 2 neu 27 ah, Sabbath ni pen mihing ta dingah kibawl hi. Mihing ta dingah kibawl hi. Amah hun in ah Jews, Gentile cihte om khin hi. A tuam neih ding a la Jesu in hong gen, tua in ah siang gen pah ding hi. Ahi zongin ah Sabbath ni pen mihing ta ding hi, Jew ta ding hi, Hebrew ta ding hi, Gentile ta ding hi lo hi, cih peuhmah gen lo hi. Topa Jesu in ah Sabbath ni a bawl khit teh thu thum tua Sabbath ni sagih ni tungah na piak bei. Tua pen i theihsa hi in ah a tomin gen lehang, tawlnga in thupha pia in siangthosak hi. Bang hang Pasian tawlnga hiam? Mihingte pen i gim ciang kitawlnga hi. Pawlkhat pen gimpipi a tawlnga lo zong om. I nu i pate bang gimpipi tu a tate hong khawl manin ah tawlnga lo in na semsem mai uh hi. A sih dong mah uh. Bang hang Pasian tawlnga gim lua maw? A nasepna, piansak nasepna, hih zah vantung le leitung a sung a omte bawl ci leng gim lua maw? gim nading om lo hi. Kampau tawh bawl ziau hi. Tampi zong gen kul lo, piang hen, piang hi lel. A deihna in ah bang hang Pasian tawlnga hiam cih leh i etteh ding a lim hong lak na hi lel ahi ve. Ka mite tawlnga hen cih a lim hong lak nading na tawlnga hi. Tua khit ciang a nihna thupha a pia. Pasian thupha piak Piansakna Lai Siangtho sungah i etteh ganhingte thupha a pia hi. Mi masa Adam le Eva te hong thupha a pia hi. Tua khit ciang ah ni sagih ni thupha a pia hi. Ahi hang tua ni guk teng pen khat beek a thupha piak om lo hi. Tua ni guk lakah, sorry, ni sagih lakah ni guk teng pen a thiangtho sak khat beek om lo a, ni sagih ni beek siangtho sak hi. Tua ahih manin hih Sabbath ni pen piansakna tawh kizom hi a, mi tampite in i langdo khak a leh a taktakin Pasian a langdo hi zaw hang cih i thak phawk ding deih hang. Pasian in Sabbath ni a bawl khit teh tawlnga in thupha pia in siangtho sak a, tua pen a tawlngak pen eite a dingin ah i lim, a lim i tawlngak ding hong hilhna hong lim lak hi a, a thupha piak pen hih Sabbath ni ngiat in thupha ngah hi. Tua ahih manin ah na siangtho sak un, na zang un ci-in ah i nopsak nading hong piak hi. Bek tham loin ama khutme mahmah tawh thukham sawmte a gelh ciangin zong khatvei a kitel zaw dingin ah Sabbath ni siangtho in na zat ding uh phawk un ci-in ah hong gen kikkik lai hi. Tua ahih manin hih Sabbath ni i langdo khak a leh piangsakpa a langdo hi kha ding hi hang cih phawk ding maw. Ka le sinna lina, Wednesday ni sinna en suk ni ei le. Piansakna le kitenna. Piansakna le kitenna. Hih kitenna tawh kisai zong tu hun tak ciangin i etteh hunte hong pai, hong pai, hong pai, pai in ah mi tampi takte le kumpi thunei tampi takte in ah hih kitenna tawh kisai zong hong lumlet ta uh hi. Kitenna tawh kisai hong lumlet uh hi. Piancil lai-in i etteh Pasian in i nu le i pa masate a bawl in ah Kawlte pau le a phu le a mah, a nu le a pa na bawl in ah tuate gel kiten nading ah innkuan ding ah na bawl hi. A kibang kibang, a kibang le kibang deihsakin phal hi leh na bawl pah lel ding hi. Ama ding haksa lo hi. Ahi zongin tu hun takteh mipil misiam kumpi thunei ulian tampi takte in ah hih kitenna tawh kisai hong lumlet in ah mi tampi takte in ah tua pen hoihsa in ah thukimpih in ah zui pah ngeingai zaw lai uh hi. Ahi zongin ah Pasian in ah Piancil lai a bawl kitenna in ah a nu le a pa neih kibang lo, tua pen innkuan dingah a bawl hi a, tua pen thupha pia in ah suan le khak tampi nei unla leitung dim un ci-in ah thupha na pia hi. Tua ahih manin ah neih kibang lo bek kitenna tawh hih kamciam tangtung thei bek ding hi. Neih kibang, a kibang tuaktuak innkuan kitenna tawh hih Pasian kamciam thupha leitung dim un cih pen tangtung ngei lo ding ahih manin ah neih kibang kitenna in ah piangsakpa langdona lian mahmah khat hi cih Lai Siangtho in hong hilh hi. Bek tham lo-in ah thukham nambat ngana, ama khutme mah tawh a thukham nambat ngana zong leitungah nuamsa in, cipha in na khansau theih nadingin na nu le na pa zahtak un, ci-in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih Pasian kamciamte a tangtung theih nading pen in ah neih kibang tawh, kitenna tawh tangtung thei ngei lo ding a, neih kibang lo a nu le a pa kitenna bek tawh tangtung thei ding hi. A diakdiakin hih neih kibang kitenna, same sex, ci mate Manglai in ah, Mangpau in ah, bang hun a leng piang ngeingai sawt nai kei vaw, i phawk lai maw? Leitung bup tuam a om sanggamte, 2016 kum khawng a le ka telkhial kei leh tua kim hi ci ngel ing ei. America kumpi in ah hong phal takteh, gam tuamtuamte in hong zui in ah hong zatpih in thukimpih pah ngeingai hi. Ahi zongin ah a thukimpih lo bel khat le nih om sam mate. In hih i et tak ciangin ah kitenna cih khawng a taktaka galpa Satan in Pasian a langdona na hi geige hi. Piancil pek pana Satan in Pasian na langdo inah, Pasian in si nuteh a cih leh aman si kei nuteh ci-in a langpah lian hi. Pasian in ni sagih ni Sabbath ni tawlnga ding ci-in a gen pen aman a na langpan pah lian inah, ni masa ni Sabbath tawh kinai penpen tawlngak ni dinah na langpan pah hi. Bek tham lo inah Satan in a langpan penpen Pasian bawlsa nate lakah ni sagih ni Sabbath le kitenna hi. Ni sagih ni Sabbath le kitenna hi cih maw tua. A diakdiakin tanglai pek pana ni sagih ni Sabbath kum tul lo inah na langpang khin a, tu inah hileh hih kitenna hong langpang leuleu inah, hih neih kibang kitenna a zangten zong Lai Siangtho mah a bulphuh hi inah, Khazih sungah numei pasal, Gentile sila, sila lo, kuamah a neu lian deidan om lo kibang hi ciahteh ci-in amau Lai Siangtho mah bulphuh na hi dep uh hi. Ahi zong inah, i pen inah Satan in Pasian a langdona ngiat hi cih i phawk ding, i zuihpih khak het loh ding, i zatpih khak het loh ding maw. Kei, ni nga ni, Thursday ni sinna in suk leuleu ni le. Piansakna pukna le singlamteh. Piansakna pukna le singlamteh. Tuma sawt nai lo lai inah, denai gensa mah bang inah, mi tampi takte inah hih Pasian piansakna teng langdo inah, nate mah thu hong kikhel, hong kikhel inah, ci-inah mihingte pianna khawng hong gengen uh hi. Amau gen a man bang hileh tu-in zong zawng mihing a suak dektak khat beek kimu ngei ding hi. Facebook ah kimu kha ngel ding, ahi hang na khat bekbek om ngei lo hi. Tuate khempeuh pen galpa nasepna, langpangpa nasepna hi zaw hi. Piansakna pukna le singlamteh. Lai Siangtho inah piansakna pukna, kamciam Messiah le a nunung hotkhiatna dingte a kizop diudeuna hong lak khin zo hi. Piancil Lai Siangtho a patna pan en kik lehang, Pasian in ni khat ni nang bawl inah a bawl khit teh hoih mahmah hi ci-inah pulak den hi. A tawp dong a piansakna khempeuh hoih mahmah hi ci-inah Pasian pulak den hi. Bangzah takin a hoih tam? Tun mawhna in a suksiat gawp khit nangawnah leitung hoih i sak mahmah tampi om lai ven maw? Pawlpi picnic pai ding, khangno teng khua kipawlna tuamtuam ci ban te mun hoih mun nuam nono ah kipaina hoih sa mahmah in man kizaih kei hi hang. Tua pen mawhna in a suksiat gawp sai lai ve. Mawhna in a suksiat ma-in Pasian hoih mahmah hi a cih pen bangzah takin a hoih tam? Tua a hoih mahmah lakah a hoih sawnsawn Eden huan hong koih inah, tua inah pak hoih pen bawi inah palh lih le inah, tua sungah i nu masa i pa masa Adam le Eva ten nuamsa mahmah uh hi. Ahi zongin ah hih a hoih mahmah pen galpa in ah hong langdo tak ciangin ah i nu masa i pa masate hong puk kha uh hi. Pukna om hi. Piansakna le pukna kizom a, tua pukna le singlamteh zong kizom hi, hotkhiatna. Pasian in ah tua Eden huan sunga nuntakna singkung khempeuh Adam le Eva te suakta takin ah zat theih khuan, nek khuan pia hi. Himah le a laizanga khat pen bel ahih leh sia le pha theihna singkung pen ne kei un, na nek ni ni un sin uh teh ci-in ah na gen hi. Langpangpang pai in ah i nu masa i pi masa hong hopih in, Pasian in hih huan sunga singgahte khat beek ne thei lo ding hong ci a hia a cih takteh Eva in, hi kei, tua bang hi dek suai lo ve. Pasian in ah tua laizanga pen bek hi a phal lo. Tua laizanga sia le pha theihna singkung pen lawng zong na lawng kei ding a, na ne kei ding, na nek ni ni un sin uh teh hong ci hi ci-in ah na gen hi. A taktakin Pasian genna, na ne kei ding, na nek ni ni un na si ding uh hi ci hi a, ahi hang Eva in a gen kik teh na lawng kei ding uh hi ci hong behlap sese hi. I takah Pasian i gensa khat pen i behlap khak leh tua in ah pukna kipatna hi pah hi. Amah cih bangbang upa zui-a san muan pah ding hi. Tua bang cih takteh gulpi in bang ci, Eva kiangah, na si kei ding uh hi. Dena Pasian na si ding uh hi. Gulpi in na si kei ding uh hi. Langpanna i pah ve mate. Bang hang A1 singgah ne ia le? A hoih ding a deih man ahi ve, a sia ding a gel hi lopi. Pasian a langpang lua zong hi lo napi in, a hoih ding deih lua singgah ang ne kha hi. A taktakin Pasian in na khempeuh a hoih mahmah sa bawlsa pen aman hoihsak nuam zaw lai cianga singgah ne kha. Pasian huh nuam suak ve maw, lam khat pan gel leng. Pasian bawlsa a hoih zaw bawl nuam. Ei zong Pasian bawlsa a hoih pen sang a hoih zaw kibawl nuam tek hi lo ia maw taw. A diakin nungakte, nupite, Pasian bawlsa a hoih mahmah pen hoihsak nuam zaw lai, Pasian huh nuam, lam khat pan bel hoih bilbel ei. Ahi zongin ah Pasian a hoih mahmah hi cia bawl khit pen aman hoihsak nuam lua in ah, singgah ang nek khak tak ciangin ah tua in ah pukna hong hi mawk hi. Tuni in ah Pasian hoihsak pen i hawmthawh khak a leh paikhialhna kipatna hi kha ding hi. Pasian ni sagih ni hoih a sak pen en a khat zaw pen hoih i sak a leh paikhialhna kipatna hi kha ding hi. Pasian in numei le pasal kitenna ding hoih a sak pen en a neih kibang le kibang kitenna hong hoih i sak leh tua pen langdona hi, langpanna hi. Tua ahih manin ah Paunak sungah bang ci, nang pilna, nang theihna suang ken. Lai Siangtho in hoih hi a cih pen tua tawh lungkim ding. A1 tua Pasian hoih hi cia a hoih ma bawl khit pen lungkim lo, hoihsak nop zawk tak ciangin ah hoih lohna teng hong piang zaw pah lian hi. Tua ahih manin ah Paul in zong hih Piancil Lai Siangtho bangci bang kipsak hiam cih leh, piansakna, mawhna, pukna le singlamtehte kizopna hong genna ah Rom a lian 6 sung i et tak ciangin, Rom laikhak a lian 5, a lian 6te et takteh, a lian 5 neu 22 ah, mi khat hangin leitungah mawhna hong tung hi. Mi khat hangin ah leitungah mawhna hong tung hi. A lian 6 neu 23 ah, mawhna le sihna kizopna hong gen in ah, mawhna thaman in sihna hi. Mi khat hangin mawhna hong piang hi. Nate kikhelkhel hong piang hi lo hi cih pen Piancilna Lai Siangtho Paul in a kipsakna hi bangin a kimu thei hi. Bek tham na Korin laikhak a lian 15 a neu 4, 5 pan 4, 7 en leng. Tua zong Paul in a kipsakna a Lai Siangtho tektek in sim ni aw. Korin laikhak masa lian 15 a neu 45 pan 47 hong sim ning ei. Tua ahih manin Lai Siangtho in, a masa Adam pen leitung nuntakna nei mihing hong suak hi, na ci hi. Ahi zongin a nunung Adam pen nuntakna a pia thei Kha Siangtho ahi hi. Ahi zongin kha pumpi a om masa hi loin, leitung pumpi a om masa ahi hi. Leitung pumpi khit ciangin kha pumpi a om thei hi pan hi. A masa Adam pen leitung leivui tawh a kibawl hi a, a nunung Adam pen vantung panin a hong pai ahi hi. Piancil Lai Siangtho a kipsakna Paul ii pulakna hi. Tua ahih manin tuni-in sanggamte, i lesson sinna tungtawnin i phawk thak dingin ah Piancil Lai Siangtho hoihtakin ah en kik in, Pasian in na khempeuh ni guk sungin a bawlin ni sagih ni-in tawlnga hi. Siangtho sakin thupha a pia hi, cih teh i thak phawk ding, phawk pek lo-in ah i nuntakpih ngiat ding kiphawksak phapha nuam hang. Hih leitung a om biakna tampite, Khristian a kici tampite i et tak ciangin Piancil Lai Siangtho a langpan lam uh kimu thei gige hi. Piancil Lai Siangtho langpang uh hi. Pasian ni guk sung na khempeuh bawl hi ci napi hangin, Pasian in ni a cihte ama cih banga i san kei leh langpanna hi pah hi. A gentehna in ah, Piancil Lai Siangtho sungah ni khat pen ni tum pan ni tum ci-in ah Pasian ci hi in ah, ahih hang tulai leitung mite na leh nai 24, mate, ni khat, 12 pan 12, tua ni khat a kisim se hi. A taktak a Pasian langpanna nam khat na hi gige. Ni zong i sim teh Sunday pan Saturday a simsuk ding hi in ah, Sunday ni khat ni, Saturday ni, ni sagih ni ding kim lai pen pawlkhatte in ah Monday panpan inah Sunday a tawpsak hi. Ahi zong Kawlte nisimna en leng ei theih pak dinah ei mi ta din Taninganui, Tanila, Sani tawh na tawp hi. Tua ahih manah Khristian tampi takte inah Pasian a langdona pen hih ni tawh kisai-ah nai 24, mate, nisim dante ah kimu thei hi. Kitenna ah zong mi tampi takte inah, Khristian tampi takte inah a pastorte nangawn uh neih kibang letthat mawkmawk thei hi. Uh hi, i muh, mate, i zak tampi om hi. Tua khit ciangah piansakna tawh kisai inah i et tak cianginah Pasian in ni guk sunginah leitung le a sungah om na khempeuh bawl hi cih ahih manin tua i thukimpih a leh ni sagih ni zong san loh phamawh pah hi. Pasian in ni guk sungin leitung le sungah om na khempeuh bawl kei i cih leh ni sagih ni zong i san loh ding hi pah hi. Ni guk sungin na khempeuh bawl hi cih i san a leh, aw, hih ni sagih ni zong Pasian bawl hi, a tawlngak ni thupha piak ni hi, a siangthosak ni hi cih i san pah ding na hi hi. Tua ahih manah hih Piancil bu in Lai Siangtho sungah om thuthuk thukhun khempeuh tawpha ahih mah bangin Piancil Lai Siangtho sungah om piansakna tawh kisai hong kigen khempeuh i muan lah a, i up lah khak zenzen a leh i nu le i pa masate mah bangin khemna sungah, galpa khemna sungah a puk a awkte hi ding hi hang. Lai Siangtho hong hilh piansakna tawh kisai i up lah, i muan lah le i nu le i pa masate nung a zuizui hi ding hi hang cih kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin tuninah nang mahmah, kei mahmah Pasian hong bawlsa hing cih i kithak phawk a leh tua inah i nuntakna hong kilamdangsak ding. Kei Pasian hong bawl hing cih i kiphawk a leh tua inah i nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Tunin Pasian hong bawl lam, i hih lam i kitelna in i nuntakna hong kilamdangsak takpi hiam? Mangmuhna lian 14 a neu 7 ah, vantung, leitung, tuipi le a sungah om na khempeuh a bawlpa bia un. Vantung, leitung, tuipi le a sungah om na khempeuh a bawlpa bia un. A thukhen ding hong nai ta hi. Amah a bia lote, ama ciaptehna a ngah lote mei le kah tawh kihaltum ding hi, ci-inah mangmupa Johan in gen hi. Tua ahih manin hih piansakna, ni guk sung piansakna tawh kisai Pasian piansakna i thukimpih a i san a leh a ni sagih ni zong sanpih ding hang a, tua i sanpih kei a leh Mangmuhna sungah gen mei le kah tawh haltumna thuak ding hi hang cih tua teng lesson ah tungtawn inah kigen hi ninah, kicinna om lo i gensiam lohnate Kha Siangtho in hong behlapsak henla, Kha Siangtho in lung sungah thuman thuthuk teng hilh henla, thuman thuthuk sungah zungthuk khakna, Pasian tel semsemna, muan semsemna hong hisak ta hen. Lungdam kohna thungetna tomno nei ni. Pa Pasian, na tate nong cing nong kem a, ka kim ka pam ah na sia sih sia dipkuatna, patauhna, manleh tampi mah leh cidamna ludamna suahtaknate nong pia, hih bang hun pha nong ngahsak manin na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian, tu zong kicing lopi siam lopi pin nangmah kammal Lai Siangthote kikumin pulakin genkhia ung. Genkhialte mawhmaina hong pia in. Ka gensiam lote mimal khat ciat uh Kha Siangtho in sathau nilhsak inla, a za a ngai mite adingin thuman thuthuk sungah zungthuk khakna, nangmah tel semsemna, nangmah muan semsemna le, o Pa Pasian, a nunung penpen Jesu nih veina hong kumkik nading kiginkholhna hong hisak in. Nong kamciam van thupha lei thuphate ngahsak in. Na bawlsa ni sagih lakah Sabbath ni bek tawlnga in thupha na piak na siangthosaknate a thakin mimal khat ciat na bawlsa mihing teng telsiamsak in. Ka Topa Jesu min tawh lungdamna ko in na khut siangtho kiap in thu ngen hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei guai. Topan Sabbath Shalom mimal tungah tungsak ta hen. Pawlpi mi khempeuh Shalom, Shalom. Den ciang sawt lo in ah, tu zong minit 5 minit 10 ciang ah Topa kammal tawh hanthotna khat nei kik ding manin, na kiging khol un ci-in ah Jesu min tawh kitheisak hang ei. Tawm vei zunsak khuan lo diam ah, tu neu lai sangkah lai dan ah.